keko. Kinaenda kwenda ikaleni. Tokora kina. Kina kitu akora na kasi abande. Kasi. Chibasa chegari. Chibasa chegari. Baby nchotsa konsa pa chibasa chegari. Kitali bobe kakindi kire. Kono shida yane nero. Igari ne anerende. Kwani ntenko deto monta madeni. Enje timbo. Na kyo konsa pa. Tali madeni, umata segazi negente kiao ne kitore. Nakire ndoko minyoki. Tulielewana ntenko kwande chibasa. Maana ako minyokiri paka na igura ni mubiro wo kerioki. Kono ga kishida yane nero ga. Tulielewana ntenko kwande chibasa. Yani kwa nkuru robo tukobo kimanendo cha konsa pa chibasa. Tali goma ete ebine byao ga kine gari ne. Toli kosoka. Toli ko nyuma futa gari ngonywera mafuta. Inche ni manyeke. Rendo nyoko maete rende ga kinga chibesa ngeo mwenyene. Tali bobe ga ki understand bibu ga ki. Ki understand pinche timbo ati pesa. Kuruma mbidinda rosi kende na tigande na muntu kabira na bogoiri. Na kimono bebo ogo cha kongaka ni chipesa. Mate ga lingo nywera mafuta toli ko nyuma mafuta at least nduto kwa kinga kikeito. Ni manye tete ni ko nyuma mafuta. Yani topo ati no nyobo soko ko minyoki nchega ke bebi agonsa be chipesa. Na nje tali ngango ke to ko minyoki. Akina nje na kiora nda ura ina kiora igunga na minyoki kuno mdozi ko butwe ga. Nani to ko nyara ko liki chipesa kana. Na chie chingoli kiko sa ke rongo bogoleti. Onde bwensi ngo bogoli ga ke baby ko understand. Tingo understand. Ke lobo chingo konte. Unande go ke tingo kateru na bamura etauni. Tinda kana. Ko korete fevo umanya ko chako chaka konsa ba chipesa lai. Fevo nende. Efeva ngokorerete. Bona okay, sawa injene favor akirende akegasi abande. Ku understand kwara nonya. Yani bado ujisikia gentoko kwana. Chipesa otagite. Tali njenda ke to monyene otagite njenga ingoira nje tinda itia okay kora ikabona. Tindi ko kwa pesa ro ko inki. Do you understand? Kile ndonda itabona ongitia mafuta chioka. Ondo ke bebe nende kwa mafuta. Ono, maete ndoburu. No kwa tobongo. Obongo bwa gongo kora bolegasi. No manyeti. Twende ga gankati ruko kororu. Kwa chipesa. Ono akina yaikera. Twende. Maete toko muna nebe segalio. Ike ndoko muna nebe segalio. Kanki nende kende toko muna. Okay, ubwanja ni negali. Kwanya ko ubwanja negali ko bekwamo. Na kyo bonsa ba chipesa. Toko nyara ko ngakanira. Kibebu nore gano sinko nyore bes. Bebu ga kibese cyo kwara basina kwa yanje ndikire. No kwati chipesa echo. No kwati. Chipesa wanya ndinji bwata ngotingo minyogeti. Ngonya ko vita ya matore. Ndete ndara nyora chirinke ngonyora ku understanding ana kiti chikonkonya motunchi kokonya abantu. Rende akina inje yani inje nyore kende ngonyora mabina bonda kuira nde gaisi ko twanya kubuta. Ku understand. No nganje. Nimbe tingwanja ga ke bibi. Ntoko nyara kwa kanere baby abo nonye fair 75 bob. 7 okay na chibatinge pi. Akirenda sebono na kina tumererie ta sebono. Mambie bintu ko chenje bire. Ko manya. Ngayo manye tinche nko rusia sebono. Timbo ati boyfriend ene naye bwe kanta gamete. Ake bintu ko chenje bire mambie ko chenje bire kara ngaserero. Mambie karona akorere manya ko manya na. To kalio mokoko. Nabongo cha komenye life mpaka. Kendo tarambua ta galiteliane. Ni manyete gatari yaba. Rende bona. Kai bono otagitendo chipe. Nganje na kinande. Ningwanje tenche ningwanje na kani otingwanje. Turaka. Ngirende kebega. Understand na njena naki kelike kengora nyora sebono nonkonye. Yani kwangi mokigoro na njena lingo ikubyana naki olimbwate na nkonye zenga manya goika. Bwango ikango ikande. Ipo ati pesa iriki 75 bobechu wakanega yo tike konya kombwate kaide. Tingo chinyora. Unani bonge cho kalibono ni. Manya roche kuisire kuira chinsa funeti. Ona aina ki. Yoteri shida. Koko boy baby. Osacha ni effort tafuta pesa wakane taxi you 75 bob. Yes, bwana. Na ahao. Kama swali na rongo tengo bori na si na kibono ngo chinyora. Ona chinyora yetenchi boost. Maida nonya style rongo nonya si mio kwa kanjete. Nanya ko kuna binde byo konya ko kuna birore. Je biane ne bingao kumata ne biane. Ora tofauti. At least I want them no rasike te kwa understand no enje ekarombo atana ukorina. Okay, na understand. Kora igari 75 bob becho akane taxi nende to pesa kombwati kolero no iwedu. Tali go bona. Okay. Ikangore ke baby. So ndenga tingo bwatirinde ko bere ke ndoda kore. Ile ndoda kore rende. Tikandora unanda ko vesire njiweze chitonti kabona ngira ko ndenga tingo bwati. Nako andi tinta ke story chiabo. Tikaendi kichibeze. Tikaendi kichibeze baby rigere ligaki. Akiro ligere ligaki.